Acha yar. Nwng o Shillong o thang bo mani tam tam khai bo kha aro? Aro tam khaina tong ya, buino swrwngwi tham tong iko restaurant no bising bising tha tong khaulani yar kuta phang khaiman buya. Kuta kwrwi yar abo buya anta din sao. Ar thangai motoi ar thanga thangna bui kok bai tang jaba de yar. Kuta kwrwi. Bes no kaham. Bui ba sabla. O ma thang nai di, besi da haika haika ma tongo rok hwnna. Nungni ano bisas tong le. Bisas tongwi sungo ya. Kuta kwrwi yar sida abo nung chaya bazar hati kaham no khnaya da. Abo khe to khna kho. Kuta kwrwi yar. E ram bui kok bai tang di nung. Ang ni yar derai phikap le. Nung ta dera dekho. Waisa phano ma thangjaya ba, abono nung le thang phaijak ba. Aro joto din tongkha, nono se khalang mo ya, o yar bahai khe tongkha, bahai khe tongkha hinwi. Nung le waisa phano phone bo khaya yar, bahai o nung. O yar, chwng bo kam jamela nobo hai somoi maya wng thang le. O, hai le yar, mare bo kwrwi hikai nung waisa bwswk le khai man ta. Ma to mang kha mo. Ang khai tai to tamo khe recharge bai maya ya, puisa maya, aro malik bo. Bisi rina rok nai ya. Hingke ba bui soila bo si thanglai tong bisa. Soila bo theke tong bisa. Baire omo. Nung maha to nini akhai thanai rok no. Phai nung yar nung dutala tintala tangma no nukha. Nole nuk ya ko. E ya. Bo phano je sapai man khana mani khe bo khub tong hoto khe. Ba ba ba. Ang bo ate khana oi thang ta yar tini ni yar bun kok khana oi din jarai tong ta. Ko tong ba. Yar nung sakai le soi nong na abo khai lang bo mani o. Bon din ta khatung jaba yar. Kuta kwrwi, kuta kwrwi. Ang theke suka, ang te khali ya bwla ya. Khali ya. Twi hingke ba thanang kok ya ta, ha? Thaya yar te. Ako ya. Mo thong aidro ba yar ang aro tongwi kisa sineng bai. Mane khatiya bwla, hingke phung phung aro tong dol kisa tong, hingke phung phung ro kisa himlai turung ta yar chwng, o. Adi ta ya, hingke. Ong na abo do. Ang kisa ni je. Loi ba himnai ta ya. Do yar abo do himdi ta te tam ba. Do. Ma twi si. Hingke ang tai himoi. Hingke ba. Tabang himbo himkha ba yar. Ang o himbo twi nogo bo thang sino. Ya. Mairok chai thangya do ba ya. Chaya yar ba ba phungo ba chaya sanai se himbo. Atwi sina. Ang le sai bo manjaya ba. Akon yar ang koi din pore rogo somoi makhai. Do yar ya akon phai. Nungbo phai de yar do ano. Do somoi makhai phai no yar ang. Akon yar. Do do akon. Hambai. Do hambai. Mo swrwng tani se wng sio, mo swrwng na bo chalok na bo rwngya swrwng tani. Tini kwrwi kha. Oh, khoda bai bai khe. Ma sabo mokol kana da nung mokol kana. Swrwng tani se wngo. Mo ang do swrwng ya kho kaham kai. Swrwng tani se te wngo, khoda bai khe jano. Rwngya hwnkhe ta tongthok. Waisa bai rino. Aya, yakung sachu kanu soja gani bwsari, bwsari, akon bwsari. Tamo bwkha jabo, ang mano kanaya no ta, ta rom de, ang bo ta rom sai sai tongno. Akon thangmaya kang dakar hono. Nangya kun doka nangya, ang nung hai bapa no ang tlanga dong, ang saichung thangan. Hai. Ang sople thangan. Kuto de. Ang sople thangan. Oh. Ai sepa no musuk khao nangjak nule nukya. Motwi hwnkhe lang bari bar no accident wngna muchung thang. Amo ya accident wngmano simi nuk nung simi le tu. Hale nango khao, waisa bo nangya bo, miyan pila nango. Waisa bangthu. Nai nai gina sini ta bahai sini hote. Jodi malai nai tong ha ke do. Lama te thang nai. Hale khayo, oh, mwtai rok bo ani. Kha nangmano swbai ni ani. Ang bai na bo. Oh, miya o jaga o no ta. Sai maliya. Aire, Bhogoban. Ma malai rino. Malai khe tei waisa. Muchung ma to belai no bangkha. Tam khainani. Mo cross se khaima nai sinai. Nwng jodi head phaikha hwnkhe bo bai wng malainai, tails phaikha hwnkhe malai glak. Oh, haile head no phaikha. Oh. Oh. Phaiya no haile ma tongo. Ang torch bai se phano chaya lengya kho. Oh, bwtha gadi kisa. Tamo? Kok tongo ta nwng bai kisa. Kun kok kwrwi nwng bai? Nok hai batpar rokni tam kok ang sai mano. Ati bai ta kisa bwtha gadi ba na, tamo sa. Bo yak si rom soka. Yang simi tar de, yang bwrwi di ta. Chai kam kwrwi nongni te. Nono thwiya sak rwk tharnani ang. Ya, ba, ya. Wah. Naithokmani se. Ei, Kalia. Ani gas light rila, biri nung sira ko. Ini. Wah. Naithok se bwlwi, mar se. Norok boroni phai ting tong phai, ang bo nung bahna doi khaman se bwlwi, tang lama kasu tong kha bo. Hu, boro nung, uro bo kaki, uro bo mani, uro bo bai, chini khe bwrwi sabung sinai. Boro pore nang purno nang. Hadi, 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 hadi. Tongar, tongar. Nung tahan phai oro borok, borok hamya. Nung kuduli, ang borok bai gap. Hai. Yang phai di. Nung mo tamo? Nung dara tei lama tei bwrwi cherai him mangla khada. Nung sabo? Ha? Nung sabo? Ang je sabo no, no, mo sabo koi tamsa. Nung ano sisini ang sabo? Sini na nangya aswk. Ani power busuk tong nung sisini. Nini power nang nai na kun dara kwrwi. Nung ani sikang birkao naisuk di, er pore se nung ang bai kok sari. Seleng ono ra power nang kuri lama. Ei! Hai, ri phai di la. Nung sisini ko ano. Sisini. Oh, dukhu da mankha. Oh, khokchi je phati thaka ble. Nung ta khane ateng to phaila ora borok hamya rok bai phaiya. Thwi rok kho thaka. Khokchi phati tokha. Kiching ya o. Oh, borok borok sitra ni ada. Borok bai ta khane bulai ar khokchi rok phatiwi. Akon, je wng mankha, nogo thangsi di. Khukchu rok phati thaka, nogo thangwi bithi rok phulwi di. Ang thangana. Ang tam khaikhe nwng ano chajakno sadi. Kun khaina nangya, chajakya, chajakna nangya. Ang chajakya. Kuno cycle ya khe phiyang ono kopal togwi thwino. Oh. Wngkha, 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 wngkha. Bokhorok rok phari thamai kai kono hadi. Usu kai thwi okhore. Eti rok nai tong. Ang saya daba nono nwng saya. Tangwi ati kobor wng tokha hwno no. Phaidi, phaidi, yango phaidi, phaidi. Abo tamo ting tokha kobor babar abo ani mung nung ya, ani mung puja se. Ano nung ta hindi ani mung puja se, ano puja nung. Nung le kobor no. Tabuk sing su mo kok le yarno ma sao ang kisa. Kwrwi kobor phano hamjakma tongo. Thangna muchung.